بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان، tamam muazzaz membaran wa samiin, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yián tuáñr uggwá aziz báiye ekkán beci cúndoijja sual loiyóre pec aiccé. Allah taala tañre jazaye khair douk. Tañr sualor khulasa óiye de, añárar somajor mazé, añárar, yani mujtamar mazé ehón soledde, biya cádir mazé hás goríyore, zeéñtte zerfuar mohórana daijja goré, thík goré, édin, yani, maincé hoó de ki tuáñr zerfua ibálla añár fua, mani zerfua ibár mohórana hodún dóriba. Toi hoó de ki ibár mohórana 80 gel. Toi fuar boror torfóttu aiccé de ítara hoó de ki añár fuaré hodún diba mohórana. Hoó de 80 gel. Tóile zerfuaye 80 gel dilo fuaré, fuaye zerfuaré 80 gel dilo. Toi maincé keéngoré zerfuaye borottún cúna 80 gel dibo hoiyé de wa, 80 gel íba fuaye dibo hoiyé de wa, e fuaye de asé 80 gel íba di, tar bade zerfuaré biya goré. Yani íte belac biya goilló diya. Yani zerfuar boro gorottú dibo hoiyé de mohórana íba, íte mohórana diyóre zerfua ibáre belac, mofto, firi biya goijjé. Buijjó né hotá? Endilla becá-becí ó, tar bade hoddin bade sarasari ói zagói. Toi ítattú guná diya fore né uggwá hotá, ítar cúna loi íba ítar zerfua biya goijjé, toi tolak di bade, tar bade tor gín loi tui zagói tor górot. Endilla zulum ókkol soler añárar mujtamar mazé, somajor mazé. Yián córan hoddúr jaiz naki jaiz no? Añí onorar muúntu añár báiyor sualor juwab loi házir ói, فأقول وبالله التوفيق. Añár báiyor sualor juwab. E masala yiánor mazé أولا، اتقوا الله يا إخوان، اتقوا الله. Allah subhanahu wa ta'ala Kuran Córif mazé formar, وآتوا النساء صدقاتهن نحلة. Allaye hoódde ki, tuáñra zeéñtte maiyafuaindóre biya goríba. Hondilla maiyafuain? فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة. Ayat wadeh. Toi onora zendilla munaseb fualla ofuzotto zerfua ektiyar gorí onora biya cádi goró. Bolki añárar urufot, somajot ek maiyafuain ókkol biya gorá de, biya goré de, sergán ousafor uore. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: تنكح المرأة بأربع، ولجمالها، ولحسبها، ولمالها، ولدينها. Sergán cizore saá, maiyafuain ókkol biya cádi óde eçe. Toi Allaye order gorédde ki, zeéñtte tuáñra biya goríba honó maiyafuain, ítarare tuáñra wajib hísabe mohór do. Toi tui to belac biya goilla diya. Toi cúnar ufa doijja goríbar somot de zerfuar borottún thigol ziba diye íba one zerfuare mohórana de fán goríyore. One zerfua íbare biya goilla, tui belac biya goilla de. Toi eçe Allaye hoódde ki, وآتوا النساء صدقاتهن نحلة. Ayat íbar honte manila tui? Ayat íbar inkar fagiye to. Ayator honte manila tui? Kéyal goijjó né ki hoi? Ze hone kiya Kuran Córifor ayat loi thatthai gore, no mane, mutahammed, zani funi, íte din Islamottú neri zaibo. Íte musolman no táibo. Tui ayat loi thatthai goijjó de, kélaiyó de, híla goijjó de. Íbare córiyotor maze ihtiyal hoó, nasb o ihtiyal. Maincé beca beci manúic ókkol híla goríyore, dúkabazi goríyore, duan suri gorér, tar baade asé zaga zobin theriyore loi feler. Buijjó né? Gobá uggúa sur goríyore, tur gorí, tiya foicá diyore de asé, te cahádotu zur hodún banaiyore, kuthor maze foijjonto ar ekzonor hók hodún de asé, tui zobordosti gorí há felor. Buijjó né? Ín lekké hísba, 10 bosór, 5 bosór, kes bar, kes baite, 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 ítar zobin ekkán de asé, yáni misá sakkí di, tui hái felor. Endilla asé, duan hái felor, tiañ foicá hái felor, dúkabazi gorí. Te yían loi, ei zerfua ibáre tui de asé íbar izzot loi kélaila de no né. Kuranor mazé Allah hoódde ki, "وآتوا النساء صدقاتهن نحلة." Wajib, nihla mani wujuban, nihla mani hatman. Wajib hísabe mohorana dibolla hoór. Te tui mohorana diye hoór. Abar zeéñtte zerfua ibáre mohorana daijja goré de din, ei dinor mazé onora hon beakkol. Hóde añár fuare ki diba buli hoiyóre zerfua bóror mazé ek thigól diya foribó, dui thigól diya foribó buli hoiyóre, ziyán onora siddánto goríyore, mohorana uggwá de asé, yáto cúna otóba hádiyar nam diyóre, saiyó ya, hádiya buli. Hóde añár zerfuare hádiya ki diba? Yián hádiya hon diyo, tui zodi tolob dile, tui zodi zerfuar bórottú tolob dile, yián hádiya hon diyo, yiánore zoutuk hoó de. Endilla gorí zerfua ibáre tui héla gorí biya gorílla. Zerfua ibáre hámaká biya diya forer, oinno zagat. Tóile tui hádiya nodile, zin zin de asé córo soler ín nodile tuáñr zerfua ibá zeto kisimma bála maincór zerfua ibá ók goi, háfezotor Kuran óile ók, ibá dindar maiyafua óile ók, ibá bou giyé goi, ibár biya cádi noór, zoutuk nodedde. Hóde añár fuare hóde furniture diya foribó, añár fuare hóde scooter diya foribó, añár fuare de asé en diya foribó, en diya foribó. Tolob gorí gorí zerfua besara zaga, nizor abai ajdador de asé zaga besi de asé zerfua diya foribó. E córo endilla giyé de. Haram, ya akhwan, haram, haram, haram no háiyo. Endilla biya cádir mazé hono háltor mazé borkot no óibo. Endilla biya cádi goríyore fuain suain óibo de, un bekkún uggwá sur óibo, uggwá de asé gazakur óibo, ar uggwá de asé W tabletor bebsá goríbo, ar uggwá de asé suri goríbo, ar uggwá zena goríbo. Bála no óibo. Endilla zindegi yián. Songsar yián honodin cúndor no óibo, borkot no óibo. Toi ze cádir mazé hádis corifor mazé asé ki ze akdon ekar mazé beci asan de asé, hóssa bissa zeçé asan hom, yiánor mazé borkot beci. تزوجوا الودود الولود فإني مكاثر بكم الأمم. Hádis corifor mazé asé de. Ze biya cádir mazé zeto hóssa hom óibo, eto borkot beci óibo. Endilla zerfuattún hádiya hoiyóre mutaleba goron, cúna ók, tiañ foicá ók, otóba oinno sóru saman ók, yián bilkul haram, jaiz nái córan. Toi one surote masala ziyán hoiyó, ei surote masala yián córan najaiz. Toi one, yáni, zerfuar borottú mazé mazé, zerfuar borottú de de, ínore mohorana hísabe de, mazé mazé ítar gin loi, e zerfuar borottú de de, ín loi miyaiyore mohorana de, endilla, ín hár halotor mazé ín óilde hila, ín hono halotor mazé jaiz nái córan, e añárar maa boin ókkol zetará asé, ítarar uore beca beci zulum soler e ciz yián. Ín hottú aiccé, hurafat, bedaat, e cirik, e tar bade asé hosabalat, ín hottú aiccé, wallahu a'lam. Allah taala añára beggúnore e somosto hurafat ínottú hefazot gorouk. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.